Ukuzokuthi kangoku ngabantu abangaphaya kwe-3.8 million abaye bosuleleka i-COVID-19 kwilizwekazi iAfrika nengumyinge we-3.5% wenani labantu abaye bosuleleka kwihlabathi. Abantu abaye baphila kule ntsholongwane kwiAfrika iphela babalelwa ku-89%, ngelixa baye baphulukana nobomi babo ngenxa yalobhubhane bengaphaya kwe-102,000. Ukanti uMzantsi Afrika usankqenkqeza phambili ngenani labantu abaye bosuleleka kwilizwekazi iAfrika kwisithuba seveki. We have reported over 3.8 million COVID-19 cases. That accounts for about 3.5% of the total global number. The recoveries are around 89%, very good recovery. That is about 3.4 million people that were infected have recovered in Africa. The total deaths today stand at about 102,000, and to be very specific, 102,470 cases of individuals who have died. The following 5 countries are reported the highest number of new cases over this last week. South Africa with 11,000 cases, Nigeria 5,800 cases, Ethiopia 5,700 cases, Tunisia 5,300 cases, and Mozambique 5,300 cases. Lehlengo 19% izinga labantu abaginywe ile ntsholongwane xa kuthelekiswa neveke ephelileyo. Umlawuli weliziko elijongene nezifo ezosulelayo eAfrika uGqirha John Kengasong uvakalise ukuba igqiza leAVAC elithwaliswe uxanduva lokufumana okugonya selifumene amachiza i-270 million azakuhanjiswa kumazwe ohlukeneyo eAfrika kwaye sewechongiwe amazwe azakufumana la machiza. iAfrika igunyazise ukusetyenziswa ngokukhawuleza kwechiza leAstraZeneca. You all recall that a few weeks ago, President Ramaphosa, as the chair of the African Union at that time, announced that AVAC, that is the African Vaccine Acquisition Task Team, had secured about 270 million doses of vaccines. It is my pleasure to let you know that all these doses have been allocated to countries, which means countries have now stepped up and make their requests. We needed to have all of those countries make the allocations, and then the Afro-Exim Bank will work with them to finalize the contracts, and then the supplies will begin. Iziko lithi kulindeleke ukuba iqalise namhlanje inkqubo yeAVAC yokuhambisa la machiza okugonya kumazwe eAfrika.